Cabut-cabutan malu, untung ada gua. Iya, ini mau pasti membaca surat. Kagak, gua membuka aja sini, gua melihat. Gua bisa baca dari mana sekarang belum. Itu ngapain dilihat-lihat? Oh, no, ada RT, RT aja kasih. Pak RT, tuh, maaf RT, tolong bacain Pak RT. Tuh, ini apaan ini? Gua ini namanya engkongnya setempel. Apa? Ya, gua tinggal aja dah dulu. Nah, kalau mah duit mah tuh denger banget ya. Iya, tahu aja dia. Ayo, ayo, Bu. Iya, Pak, makasih, Pak. Enggak, tungguin gua. Nori terbang tinggi, balik turun ke atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Suaramu elok, tak bandingan, suaramu nyaring, lagu merdu. Ha, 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 Ah, gua siram. Men. What? Manggil orang kayak orang marah. Apaan sih sama Pak RT tumben-tumbenan? Lu kenal gak nih? Cing lo. Cing! Wah, ini. Cing dari mana? Cing, Cing bangun sudah keder, Cing. Enggak, Rin, minta diantarin apa sama bapak rumah. Ini Cing, ah, di mana ketemu Pak Hansip sama Bapak RT? Di kelurahan, Cing nanya. Waduh, Pak Hansip, Hah? ini Cing saya. Cing lo. Cing saya ini. Ya, tapi jangan dikocok begitu, dia mati di tangan, tar. Orang kalau kangen apa ngurus? Bagus, Lihat, bagus. Rin, badan lu cakep banget, Rin. Ini Iya ya, Pak. Lu cakep banget. makan mulu di sini, Cing, rumah Pak Amir. Sering soalnya sering makan, bayar kagak. Pasar Merundungan bayar. Ngomong-ngomong, Cing, naik apa? Jalan, diajak jalan tuh sama Pak Hansip. Ketegaan, Pak Hansip mah. Kenapa? Dari rumah jalan. Ada rumah mah naik mobil. Kirain jalan. Mobil. Ngomong-ngomong ada kabar apa kali, Cing? Begini, Ci, Rin. Kenapa? Masa lu dipanggil encing? Yang manggil itu Encing maksudnya datang kemari gitu, Ya bego. udah tua wajar Begini, dah. Rin. Gua nih ada amanat Ah, ah. dari mamang lu. Iya. Sekarang mamang lu udah lama nggak ada. Jadi Ini gua menyerahin ini surat nih, surat warisan. Ada amanat gua kalau nggak disampaikan kan nggak baik. Oh, mamang. Oh, Oh, warisan ini, Cing. iya, gua nggak ada lagi saudara, cuma satu-satunya lu doang. Nanti kalau gua tutup mata, Ponakan. Iya, kalau Encing tutup mata jadi kagak yang munyain. iya. Mamang ada segitunya. Iya, emang mamang lu udah. Saya sama Pak Hansip, Pak RT sering ngirimin duit, sering apa juga dulu lagi pada waktu rezeki saya ada mendingan. Enggak, bukan ngarepin ginian, Cing. Ya, abisnya ini siapa yang megang kalau bukannya elu? Kalau bukan saya. Iya. Tuh. Makanya Pak RT, Pak Hansip nggak boleh sombong sama saya. Datangnya ke kelurahan. Lah, Begitu datang kelurahan, nanya-nanya elu. nanyain saya. Katanya menganukan waris. Iya, ini suratnya. Begitu mamang lu meninggal, Ah, ah. jadi ini ke siapa lagi? Anak nggak punya katanya. Ya, saya doang ponakannya. Ya, kalau bukan lu siapa lagi? Lah iya, saya ponakannya. Ngomongnya begitu tadi sono. Awam ah. Makanya nih satu keuntungan besar orang akur sama saudara, ya Tuh, kan? iya. Buktinya mamang lu meninggal masih diingat, dibawa kan dikasih el. Padahal apa Hansip? Saya bukan saya ngomongin. Sekalipun memang saya sering ngirimin dari sini kadang-kadang biar kecil saya kirimin mamang saya mencing. Maksudnya bukan ngarepin ginian. Karena saya orang tua saya udah kagak ada, yang ada encing. Sebaliknya imbalannya saya dikasih surat warisan. Coba kali ini baca, baca, baca. Pokoknya Cing, ini bener-bener mama yang ngasih Cing. Alhamdulillah Cing. Ayo, ayo gue baca soalnya lu kan biar katanya ngomongnya banyak tapi kan nggak sekolah kan. Ya mana dari dulu saya kagak sekolah. Kan gue udah bilangin pendidikan tuh penting. Ya, makanya Pak. Jadi kalau kita pintar kita nggak bisa dibodohin orang, Rin. Tapi saya biar kagak sekolah, warisan udah dapat warisan. Warisan, tapi mendingan lu ambil yang orang dekat rumah gua. Siapa? Warisin. Coba nih. Warisinnya Kalau nggak ada sini. gua, lu suruh cabutan malu, untung ada gua. Iya, ini mau masih membaca surat. Kagak, gua membuka aja sini gua melihat. Gua bisa baca dari mana sekarang belum. Itu ngapain dilihat-lihat? Ono ada RT, RT aja kasih. Pak RT, tuh, maaf RT, tolong bacain Pak RT. Tuh, ini apaan ini? Wah, ini namanya engkongnya setempel. Apa? Kacamatanya ada dua. Kacamatanya Ya, banyak. kantongin aja jadi gua dipuja. Terbalik itu. Terbalik. Ini dia kayak yang di pom bensin sih, pakai kacamata sekali 7. Dagang kacamata kali. Keponakan gua, Nirin. Tuh, saya berarti saya. Keponakan dia, Nirin. Iya, saya berarti saya. Lantaran nggak ada keturunan gua Heeh. yang lain, Iya. kecuali lu. Gak, ilah ditunjuk orang. Jangan pakai dicolok, Pak RT. Bersama surat ini, Heeh. kepengen gua warisin sama Nirin. Ibu. Nih, lihat tuh, sama keturunan gua, Gua. sama keturunan. Iya. Berarti saya. Makasih, Iya, Cing. Makasih, Cing. Makasih. Iya. Seperti asal lu tahu. Bapak dia emang Tahu nggak dari mana orang belum dibaca. Asal lu tahu. Nih, Iya. iya nggak? Orang kata iya. Lu gue kawinin Gua dikawinin. emang anak perawan. Gua bagus Rin, baca ada. Abis ada. dia makan semua. Nih, tuh makan semua. Makan semua, Ini makan surat-suratnya semua telan. nih. Makan semua harta gue. Oh. Langsung dia tinggal lari. Tuh, dia kawin, Oh, dia tinggal lari. dia Rin lagi dulu emang kawin sama anak perawan. Mamang nih. Iya. Terus? Sekarang bandanya dibawa lari mobil. Akhirnya dia sakit jantung. Putus jantung. lantaran banyak utang. Banyak Oh, utang. Iya. Begitu bininya perawan lari, dia putus jantung. Begitu dia habis kawin, Heeh. ya enggak sama perawan, Iya. perawan itu lari, akhirnya dia sakit jantung. Sakit jantung. Ya enggak? Mamang sakit jantung, Cing. Iya. Lantaran dia banyak utang. Mamang itu. Mamang. Iya. Lantaran dia banyak utang akhirnya punya penyakit Ini jantung. lagi baca surat apa puisi? Ini enggak? Iya. Daripada gua. Nih enggak? Heeh. Apa nih? Nggak tahu. Itu yang baca kita yang ditanya. Daripada gua keburu mati, Iya. itu makanya ini hari gue bikin tuh surat warisan buat lu, Rin. Nah, tuh benar. Wah, terima kasih, Mang. Terima kasih. Akhirnya gue bikin surat warisan buat lu, Rin. Iya, ngapa? Sebagai satu-satunya keponakan gua. Heeh. Heeh, Gua bener. minta itu, enggak? Ya. Supaya ikhlas. Lu jadi Itu. ikhlas, biar ridho maksudnya. Ridho. Saya terima, Mang. Saya terima. Saya terima, Untung Mang. gue ame Pak Robin jumlah utang gua sama utang apa untung? Utang gua sama Pak Robin, ya enggak? Iya. Jumlahnya enggak banyak sih, Rin. Oh. Cuma 20 juta. 20 Ini juta. iya, supaya ini waris ini supaya diberesin ini. 20 juta. 20 juta. Jadi terus Nah, daripada gua punya utang banyak maksudnya nih, Ah, kepada Pak Robin lebih baik bagaimana caranya lu beresin. Nah, jadi lu yang ngambokin gitu. Iya. Ini kagak tahu mamang lu punya utang. Ini warisan utang, Cing. Ya orang Cing mah nggak buka-buka suratnya nggak tahu. Lah Cing tega amat, Cing. 20 juta boro-boro, saya kenal 20 juta, sejuta aja gua belum pernah megang, Cing. Lu Kan lu sebagaimana kerja. saksi, Ya, saksi ini supaya tantangan lu juga. udah nyaksiin. Udah dah, Pak RT, udah dah. Dia ada saksi-saksi segala. Ini Mamang meninggal, jadi Mamang mati ninggalin utang. Iya. Mamang nggak bisa bayar, jangan apa ini diserahin saya. Iya. Diwarisin ke saya. Lu suruh bayarin. Bayarin utang. Ya, iya. Ini ya Pak RT. Namanya kita namanya kalau masih ada ponakan masih bagus. Masih bagus. Iya emang. Namanya. Bagus-bagus aja. Masih ada yang bertanggung jawab. Iya. Iya. Tanggung jawab sama juga bisa bayar duit dari mana? Udah pokoknya mengenai persoalan ini, Ya, gua ilah. antar udah, gua Iya. bacain udah, semua segala udah komplit ya enggak, Li? Iya. Mari. Mau kemana Pak RT? Kalau gitu gua permisi, gua mah ada urusan di kelurahan, banyak kerjaan gua. Ini ngomong mau kemana? Pulang. Pulang gua mah. Ini bagaimana ini? Lah, gimana urusan bukan urusan gua. Tuh, ya, Ya, ya. Pak RT ini bagaimana ini? urusan lu. Ya, ilah. Sekarang lu ini surat lu udah pegang. Warisan. Sekarang gua mau pulang nih. Lencing mau pulang kayak mau kemana kayak ini? Ting ini bawa pulang apa jadi serahin saya? Emang bakal elu, emang urusan elu. Mamang kawin sama perawan, sono kemari kawin amanya kagak seimbang, bandanya habis punya utang. Saya dibebanin utang di mana duit 20 juta. Sekarang gua mau pulang. Dia mau pulang kayak mau kanyut kayak suara tengan. Boro-boro. Ongkosin gua nggak punya duit pisan ini. Boro tengan. Lah, gua mau pulang ya. Mau pulang kayak menganyut kayak. Pulang ah gua. Ya ilah pun. Lah ini.